Já, ég þakka fyrir það tækifæri að fá að koma hér og ræða þetta hjartans mál, breytingarnar á fiskveiðistjórnunarkerfinu og tengsl þeirra þá við tillögu að nýju auðlinda ákvæði í nýrri stjórnarskrá. Eitt mikilvægasta verkefni sem stjórnvöld standa frammi fyrir núna að gera uppbyggilegar og ábyrgar breytingar á fiskveiðistjórnunarkerfinu. Það verkefni brýnt ekki aðeins vegna þess ósættis sem að verið hefur kerfið í áratugi, heldur líka vegna þess að árið 2007 kvað mannréttindanefnd Sameinuðu þjóðanna upp úrskurð þess efnis að kerfið stæðist ekki 26. grein alþjóðasamningsins borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi og jafnrétti allra manna. Áður höfðu fallið hæstaréttardómar í sömu veru þar sem einnig var komist að þeirri niðurstöðu að kerfið stæðist hvorki jafnræðis né atvinnufrelsis ákvæði stjórnarskrárinnar. Hið nýja auðlinda ákvæði sem þið hafið á blöðum á fundarboðinu hjá ykkur verði það hluti af stjórnarskráni enn ein ástæða þess að hér þarf að vanda til verka. Í fyrstu grein núgildandi fiskveiðistjórnunarlaga númer 116 frá 2006 að finna markmiðsákvæði sem svipar til auðlindaákvæðisins nýja, greinin hefst þannig. Nytjastofnar á Íslandsmiðum eru sameign íslensku þjóðarinnar. Markmið laga þessara að stuðla að verndun og hagkvæmri nýtingu þeirra og tryggja með því trausta atvinnu og byggð í landinu. Útlutun veiðiheimilda samkvæmt lögum þessu myndar ekki eignarrétt eða óafturkallanlegt forræði einstakra aðila yfir veiðiheimildunum. Í ljósi þessa ákvæðis kann það að hljóma undarlega að það skuli einmitt vera eignarrétturinn yfir auðlindinni og það hvernig með nýtingu hennar skuli farið sem valdið hefur hvað mestum deilum frá því að kvótakerfinu var komið á fyrir þremur áratugum. Reyndin hefur nefnilega orðið sú að þrátt fyrir þessa markmiðsgrein fiskveiðistjórnunarlaga þá hafa byggðir landsins liðið fyrir afleiðingar kvótakerfisins sem var sett hér árið 1983 þá til bráðabirgða og átti að endurskoðast fáum árum síðar. Við lögleiðingu kvótakerfisins var fiskveiðiréttinum skipt upp í aflaheimildir og þeim deilt milli þeirra aðila sem á þeim tíma stunduðu útgerð og höfðu 3 ára veiðireynslu. Þegar frjálsa framsalið var leift með setningu fiskveiðistjórnunarlaga árið 1990, þá má segja að kerfinu hafi verið skellt í lás. Eftir það komst engin nýliði yfir aflaheimildir nema með því að leigja af þeim sem fengið höfðu forgangsúthlutun á grundvelli 3 ára veiðireynslu í upphafi. Þá hófust viðskipti með aflaheimildirnar milli þeirra sem höfðu fengið þeim upphaflega úthlutað, fyrirtæki stækkuðu og þau sameinuðust og með tímanum söfnuðust aflaheimildirnar, kvótinn á fárra hendur. Þessu fylgdi alvarleg byggðaröskun, mörg þúsund störf fóru forgörðum í nafni rekstrarhagræðingar og hagkvæmni útgerðafyrirtækjana á kostnað samfélagslegra gilda. Margar sjávarbyggðir mistu frá sér veiðiheimildir og byggðarlög sem áður stóðu í blóma eru enn sitjandi eftir í sárum. Þetta ástæðan fyrir því hversu mikill styrr hefur staðið kótakerfið frá upphafi gamla þess kerfis sem við búum við nú. Þann 24. oktober 2007 kvað mannréttindanefnd Sameinuðu þjóðanna upp úrskurð í máli sem 2 Íslendingar höfðuðu gegn Íslenska ríkinu fyrir brot á 26. grein alþjóðasamningsins réttindi allra manna. Nefndin komst að þeirri niðurstöðu að hinum upprunalegu tímabundnu réttindum var breytt og þau gerð varanleg með frjálsaframsalinu 1990, að sú gjörð hafi lokað kerfinu fyrir þeim sem ekki voru hluti af henni upphaflegu úthlutun og þar með hafi verið framið brot gegn fyrrnefndri 2006. grein alþjóðasamningsins réttindi allra manna. Með öðrum orðum, kvótakerfið eins og það nú, þrátt fyrir fyrstu grein fiskveiðistjórnunarlaga, stenst ekki þau jafnréttis og jafnræðissjónarmið sem stjórnvöldum ber að virða á grundvelli alþjóðasamninga og mannréttindasáttmála sem Íslendingar eru aðilar að. Og þá hafa hæstaréttardómar einnig fallið í þá veru að kerfið standist ekki atvinnufrelsis ákvæði 75. greinar stjórnarskrár að heldur.
Þannig að verkefni sem við okkur blasið þess vegna bæta úr þessu og það verðum við auðvitað að gera af fullri málefnafestu. Það sem nú verið að ræða, upphaflega var nú talað fyrningaleið, málið hefur tekið mikilli þróun á þremur árum, en það sem nú verið að ræða að fullnusta þessa hugmynd að afla heimildirnar nýting þeirra myndi aldrei annað en tímabundin afnota rétt gegn gjaldi. Og í samræmi við það verið að tala að skipta kerfin upp í tvennt, annars vegar þá nýtingarsamninga við þá sem að fengu kvótanum úthlutað upphaflega og hafa hann í sínum höndum núna. Og hins vegar leigupott eða leiguhluta sem sé opin leigupottur aðgengilegur þeim sem ekki hafa haft aðgang að kerfinu fram til þessa nema þá sem leiguliðar núverandi kvóta hafa. Þetta með nýtingarsamningana þá rýmar mjög vel við hið nýja auðlinda ákvæði þar að segja stjórnvöld geta á grundvelli laga veitt leyfi til afnota eða hagnýtingar auðlindi eða annarra takmarkara almannagæða gegn fullu gjaldi og til tiltekins hóflegs tíma í senn. Slík leyfi skal veita á jafnræðis grundvelli og þau leiða aldrei til eignarréttar eða óafturkallanlegs forræðis yfir auðlindunum eins og segir í auðlinda ákvæðinu 34. grein væntanlegri. En leiguhlutin aftur á móti, hann rýmar líka við þetta ákvæði, þar að segja enginn getur fengið auðlindirnar eða réttindi tengd þeim til eignar eða varanlegra afnota. Það sem að styrinn stendur hins vegar núna og menn að reyna að finna út úr það, hver eiga hlutföllin að vera á milli þessara tveggja hluta kerfisins, nýtingarsamningana og leigupottsins. Og það skiptir auðvitað gríðalegu máli, ekki síst varðandi jafnræðishugsunina, að leigupotturinn sé nógu stór til þess að standa undir verðmyndun og geta risið undir því að vera raunverulegur valkostur, jafnræðis valkostur sem allir hafi jafnan aðgang að, þeir sem ekki eru hluti af hinu kerfinu. Nú síðan verið að ræða í þessu samhengi strandveiðar og fyrirkomulag þeirra og áherslan sem við leggjum á strandveiðarnar, hún byggir í raun og vera á því að útgerð og útvegur á Íslandi ekki bara stórútgerð. Einyrkin á að hafa jafnan rétt og stórútgerðamaðurinn. Þessi atvinnugrein rúmar fleira heldur en stórar útgerðir og hinn smái jafn rétt hár hinum stóra. Og svo er verið að ræða hugmyndir að bjóða afla íslenskan markað og aðskilnað veiða og vinnslu og þar enn spurt jafnræðiskröfuna og atvinnufrelsiskröfuna. Þannig að tillaga stjórnlagaráðs nýtt auðlinda ákvæði í 34. grein nýrra stjórnarskrár hefur mjög mikla þýðingu sem undirstaða fyrir þá löggjöf sem nú í smíðum nýtt fiskveiðistjórnarkerfi. Reynslan sýnir okkur að það ekki nóg að setja fögur markmið í lög ef kerfið sem hannað í kringum lögin styður ekki við markmiðsetninguna. Stjórnarskrár ákvæði ótvíræða þjóðareign og öllum þeim auðlindum sem ekki í einkaeign nú þegar því mikilvæg forsenda og undirstaða heildstæðrar löggjafar, auðlindalöggjafar og nýrra laga fiskveiðistjórnun okkar svo að lögin standist eðlileg og sjálfsagða kröfu jafnræði allra og atvinnufrelsi. Fiskistofnarnir eru okkar þjóðarauðlind það verður ekki deilt og þess vegna hljóta afnotin af þeim að verða í reynd tímabundin nýtingarréttur gegn fullu gjaldi til hins opinbera og leiðir mikilvægt að tryggja að aðgangur að auðlindinni byggist á almennum, gagnsæjum leikreglum og jafnræðisforsendum. Ég hugsa tími minn sé nú, það sem nú farið að, ég sé aðeins fara að synga upp á náðina. Ég ætla þar að ekki að fara hér yfir söguna hvernig hugtækið þjóðareign og þjóðarauðlind hefur þróast í gegnum tíðina. Það gerði mjög góð grein fyrir því í skýringum stjórnlagaráðs við 34. greinina sem ég hvet ykkur til að kynna ykkur. En ég vil aðeins fá að bara drepa hér á tillögum auðlindanefndarinnar sem að var undir forystu Jóhannesar Nordal og skilað af sér árið 2000. Þar sem að sett fram sú stefnumótun í raun og veru að líta á náttúruauðlindir sem þjóðareign og að náttúruauðlindir og landsréttindi þjóðareign beri að nýta á sem hagkvæmastan hátt á grundvelli sjálfbærar þróunar og að arði af þeim skuli varið til þess að vernda auðlindirnar og rannsaka þær og viðhalda þeim svo og til hagsældra fyrir þjóðina öðru leiti. Þetta vil ég nefna vegna þess að í tengslum við þessa breytingar sem verið að ræða á kvótakerfinu auðvitað verið að ræða stofnun auðlindasjóðs og
og hugsanlegt hlutverk hans og þó svo að, að menn sjáu kannski fyrir sér að leiga af nýtingu aflaheimilda farið í ríkissjóð til að byrja með, þá framtíðarmúsíkin hin. En með öðrum orðum, stjórnlagaráð hefur tekið undir þennan skilning auðlindanefndar sem ég var að vísa í og dregið þá ályktun að eftir þessum skilningi deili núlifandi kynslóð þjóðarauðlindum með óbornum kynslóðum og hafi því ekki rétt til að ráðstafa þeim í eigin þágu eingöngu. Og undir þann skilning get ég heilsugar tekið því ég til mikilvægt að koma þessu nýja auðlinda ákvæði inn í íslenska stjórnarskrá sem grundvallar stoð fyrir alla okkar löggjöf nýtingu auðlinda lands og sjávar. Takk fyrir gott hljóð.